Instagram'da gördüm. Tamam, böyle bütün olayı kargo şekilde kaplamış. Bunun kadar karşılıklı var böyle. Nereden biliyorsun? Başka olduğunu. O da var. Peki, şu. Siz yaptınız mı? Tamam. Dur ben devam. Şey yaptım ben. Buradan geldim ya. O zaman. Orada aldım geldim yapalım. Sabah aldım şöyle. Hiç çok iyi. Peki, biliyor musun? Olay göstereyim ama şey. Bana şu anda nasıl yapalım? Ona şöyle koyarak bir yaşlı adamlar. Üzerinde olmayan bir var. Ben abi. Ama bizim söylediğim başka bir yol oldu. Öyle değil, çocuk değil o artık yani. O bizim kadar bir genç. Yani elinden bir asıl geçen bir tek bazen de bir tek. Çok iyi. Bana çok meşhur. Ama o söylediğinde anladım yani. Ama hadi ben hadi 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 hadi. Ona çok güzel. Şunu yapıyorum ben. Anladın öyle mi yani? Normal söylüyorsun kadar ben. Zaten bu çocuk yani çok var. Sen zaten hayatında çok atla. Ben de konuşuyorum. Ben yaptım. Hepsini anlatıyorum yani. Çünkü antrenman kadar bir insan antrenman olmuş olabilir. Ben de zaten. Peki abi tamam. Engelleyin onlar. Ama yine bak günde. Bu kadar takılıyor. Bu kadar geldim. Ben de diyorum anlatıyorum. O zaman da şey yapayım. Ya ben kaçıyor ya şimdi yine. Kaç bir dolar açıyor. Bizim mesela size kadar bir şeyden bir şey yapalım. Ama tam şey neyse. Tam bir şey misin? Ne yapalım ben? Kızılır mı? Hesapla.
하고 기억 잘하지? 끝나가니까 거의 주교야.